Bosno, u srcu te nosim. Zatvori oči, tonem u san. Polete na krilima slobode, rukama dotičući nebesko plavetnulo koje se nadvilo nad mojom Bosnom. Snažno udahnem i prsa mi se ispunije bosanskim zrakom. Moje srce od sreće treperi dok pogledom stižem i Bosnu i Drinu, Neretvu i Unu i sve naše gorde rijeke od Save do mora. Bosno, noć se zavlači u tvoje kutke, a ja letim nebeskim prostranstvom. Posrebri mjesečna i nečije tuđe rijeke da ih podsjeti na šapat bosanskih i hercegovačkih kad se ljetni povjetarac prospe po njima, a mjesec se ogleda na zatalasanoj površini ispod kamenog mosta. Letim i rukama dotičem zelene šume planinskih ljepotica Bosne što mirisni trag ostavljaju za sobom. Žurim da svoj dlan namirisan spustim na stečak i ruku uklesanu u njemu. Ponosan sam što kameni spavač u sebi nosi i sunce, i mjesec, i istinsku ljepotu naroda Bosne i Hercegovine. Bože, hvala ti što me majka rodi u Bosni, što u meni kuca srce bosansko. Ponosto, plemenito i pravde žedno srce zna šta znači voljeti domovnu. Bosna i Hercegovina je moja zemlja, zemlja mojih predaka i zemlja naše budućnosti. Ovdje sam danas i sutra sam ovdje. Ispunjen radošću gordo poletje svome domu i kad otvorim oči želim te gledati, tvoje čari čuvati, ljepše sutra graditi.